Pasensya, lita to lang, tingnan. Madam, 20 lang, 20 kamatis. 20 la, 20, 20. Cover, cover na lamesa. Sir, chicken. Hi, ma'am. Chicken po. Avocado, madam. Ibaling, barangay to. Pamirinda. Ay, kay Tito naman, ah. Masilin na sir pa mo, ah. Kinmaraw da ka sa tuman, ah. Ato na birthday. Padala para daan. Ano pa ba na to, ah? Bakit? Ay, alam ko to, nagkikita. Sige, boss.